Jüri Homenia, sündinud 2. jaanuaril 1960. aastal Pärnus. On studeerinud Pärnu 3. keskkoolis, Leningradi pediaatria meditsiini instituudis, Tartu Ülikooli arstiteaduskonnas spordimeditsiini, Tartu Heino Elleri muusikakoolis klassikalist laulu. Tema hobideks on rahvatants ja jalgpall. Õpingute perioodi mahuvad publiku lemmiku auhinnad, tudengilaul, Valge daam, Tartu sügismuusikaüritused. Lood, mis Jüri sulest sünnivad, muutuvad aga sekundi pealt hittideks. No tere Jüri, kas te nüüd Tartusse tulla? Tere, Kristiina, palun. Sinu poissõber on või? Minu kaameramees. Võlu kaameramees. Tere tulemast Tartusse. Kuule, aga mis sa siin bussijaama juures? Ma tulin oma sõbrale vastu bussijaama. Tere. Sõber Sergei, Eesti meister jalgpallis. Väga 85. Praegu siis Sebe parim bussijuht. Ma tahan su koju pääseda. Vaatame, kas sul kõik seal ikka tolm on pühitud. Sa ei ole kaamera juures olnud. No ammu pole igatahes. No lähme vaatame. Kodusi sul on ka pea igas Eesti linnas, jah? No mul on Pärnus, kohe kindlalt ema korter. Tallinnas käid ka tihti? Tallinnas seal on elab ühe tütar siis. Seal, no ilma ei saa. Kui ei saa Tallinnas kuskil peatuda, siis on vaja üürida. Aga siis ühe tütar võõrustab meid. Aga saame õigesti aru, et väikse lapsega tegeledki sina, jah? Ei, noh, kuidas kunagi. Aga lihtsalt mulle meeldib lastega tegeleda. Ja siis täna ka ma lubasin, et võtan neid lasteaiast ja lähme minu töö juurde, kuhu teid ka kutsun. Ja, väga hea. Naise pildid on kõik ära peidetud. Ja. See on pina colada. Sul muud ei ole või? Mina te ju tarvi, ma ei tea, kelle oma. Mingi on. Tobacco Black, rom. No. Parem juba. Siis peab Coca-Cola ka olema ju. Sa tahad mind purju joota või? Mul ei ole seda. Mis see on? Mingi selve? Kes soome keelt oskab? See sobib, ei sobi. Kuule, aga see mingi pehmendaja. Pehme, mis ta on? Rasva. Pehme rasva. Pehme rasva, ärme võtame. Kellel on pehmed rasvad, see... See võib tarbida, jah? No nii, Jüri. Ma arvan, et see on... Kuule, keegi tõi Soomest või? See on kisell või jogurt. Kuule, aga... Sa tahad sellest teha kokteili, jah? Nagu ma aru saan. Ei, ma panen klaasid. Lihtsalt joote peale. Kiselli fänn oled? Ei ole. Ei ole? Mulle toodi. Kes see tõi, jah? Nii, see võib päris hea olla, kus juures rabarberi õuna. Kuule, aga Jüri, mis me teeme siis täna? Nii. No, mis me teeme? Jah, teeme kohvi. Ja ma kiselli juba teeme. Juba kiselli, aga milleks see vesi sul seal surises? Teen kohvi ka. Teeme ikka, Mis sa tahtsid rabarberi? See on nii hea tundub. Kõigepealt seda siis panen. Jah. Mu see kõrvarõngast kõrvas pole? No ammu juba. Ei ole? Vaata, kui ma tegin nii-öelda comebacki, siis ma niimoodi vaatasin, miks ma niimoodi riides käin. Ma olin see Bon Jovi pilti, soojengu riided ja kõrvarõngas. Pärast ajad läksid edasi ja kõrvarõngas nüüd ikka kolhoosnik kannab juba. Ei sobinud olla kolhoosnik, jah? No võt, liiga odav nägi välja. Ajad muutuvad. Muide see progressi sümbol oli kõrvarõnnas kunagi ja siis pika peale läks just vastupidi. Tagurluse sümboli. Ikkagi see on kisell. See on kisell, ma ütlesingi. Ja. Kuule, aga sina ei võta juba ammu napsu, jah? 17 aastat. 17 aastat. Aga tuli kohe plaks ja enam ei tahtnud.
Tahtsin. Tahtsid, aga naine ei lubanud või? See on ka üks väike saladus. Täna räägime saladuse kõik välja. No ma käisin arsti juures ja kodeerimas nii-öelda. Ja siis 17 aastat juba ei taha. Palun, kallid külalid. Jah, aitäh. Terviseks. Õhtu hämarusse liigub, siiski väsitab päev. Nüüd on aega pisut kidrad mängida. Tahan osta sulle kleidi, las ei maksa taevasta. Sinu seljas hindamatuks muutub ta. Aga esmalt sai sinust ju hambaarst. No, esmalt sai ikkagi laulja. Sai, jah? Räägi. Huvitav, räägivad alati, et no, hambaarst. Aga vabandust, ma lõpetasin Heino Elleri nimelise muusikakooli eriala, laulu eriala. Klassikaline laul eriala. Ja alles siis ma lõpetasin Tartu Ülikooli stomatoloogia osakonnal siis. Aga see on ju hästi tasuv töö, miks sa hambaarstiks ei hakanud? Aga sa kujutad ette, et Jaak Jool hakkab kellele hambaid parandama. Mis siis juhtub? No, keegi ei tule ta juurde? See on erinevad tööd. No. Kui sa oled ikkagi laulja, sa ei viitsi hambaarsti minna. Liiga vähe naiskliente. No tööd on erinevad. Üks asi, vaadake mind, niimine. Või teine asi, teile palun, noh. Ja ma ei taha alavääristada, et tööd on erinevad tööd. Tegelikult mitte niimoodi. Hambaarstiks on küll Jüri õppinud, kuid seda ametit ta pidada ei taha. On selles süüdi vähene naisklientuur, võta sa nüüd kinni. Üks on aga kindel, laulev hambaarst võib ikka olla. Ja. Mitu vokaali teil on praegu selles hambaarstide seltskonnas? Palju neid laulvaid hambaarste on? Selles konseisus on niimoodi, üks hääl on normaalne, teine on vilets ja teised fakultatiivsed. Nad võivad laulda, võivad ka mitte. Ütleme, täidavad kohta laval natuke. Selge pilt. Ja mitu hambaarsti teil on üldse siis kokku? Palju neid mehi on? Meil on 4 hambaarsti, kes on päris hambaarstide pillimehed. Ja kuna meil afroameeriklast ei olnud võtta hambaarstidest, siis see on külaline. Doktor Albonit päriselt ei saanud kaupa? No baskitarist on afroameeriklane ja siis tema ei ole hambaarst, ta on külaline. Ja siis sina oled veel 6. liige või ei? Ei, minu on... Sina oled 5 seas juba. Kas te peate kellegi moodi välja nägema? Miks need parukad? Rolling Stones. Rolling Stones? Ja mina olen Mick Jagger antud juhul. No nii. Ma lugesin, et sa oled isegi töötanud viisnurgas lihvijana. Räägi sellest ajast. See oli nii vähe. Sergei, tervist. Tere. Sergei isa oli viisnurga direktor ja ema oli tsehhi juhataja. Vanem meister. Vanem meister, jah. Ma õppisin meditsiiniinstituudis ja siis seal perspektiiv oli selline, et kui lõpetad instituuti, saad tööle minna ja arsti palgu saada 10 rubla. Ja viisnurga lihvija sai 250. Ja siis Raivo mul veel tuletas meelde, ütles, et ja veel, kui me olime õpilased, siis me saime veel rohkem. Aga kui tähtis sinu jaoks hetkel raha on? Ei ole tähtis. Ma ilma ka ei saa. Ilma ei ole autoga käima sul. Aga no ta tuleb ja. Kas muusika elu toidab tõesti ära? No oleb milline muusik saanud. No, selline nagu Jüri Homenia. Õige. Päevi näinud viib klaver uhkelt üksinda keset kõrbe. Sirge rüüiga seisjab seal täiskuu paiste all. Jutu järgi ta jättis kord sinna kunagi ammu. Mees, kes kirjutas naisele laulu, keda ta armastas. Ja siis ma mäletan, et ma töötasin siin Tartus restoranis. Kaunas ja Tarvas oli viimane mul musitseerimiskoht. 89 oli aasta.
just Gorbatšov, seal mingi kuiv seadus ja siis muusikute elu hakkas nii kirjatsema, kõik pidi loobuma. Ja siis, kui Eesti sai vabaks ja siis ma vaatan, Pearu Paulus sai kuulsaks, aga me töötasime ühes bändis, nagu sulle rääkisin, Tabiveres veel. Ja siis ma vaatasin uued näod. Pearu muide oli siis transanmees seal joola juures, aga nüüd Pearu laulab seal ise. Ja siis ma küsisin, kuidas nüüd siis võib, ta ütles, jaa, mis te magate, hakkagi tööle. Ja siis aastas 94, see oli siis Eesti Vabariik juba 3 aastat juba. Hakkasin uute moodi töötama ja siis see elu läks teistmoodi. Ja alates sellest kuni september 2008, ei tea, kuidas teistel, mul oli kogu aeg niimoodi. No sul oli 97. aastast ju, läks. Ja 94, sellest ajast läks. Kogu aeg niimoodi. Oli väga, väga positiivne, väga lõbus oli. Kõik käis nõuste naljadega, ei olnud mingist pinget. Ma mäletan, kui Jüri seal 82 hakkas tulema see disko, eks ju. Meil oli diskor Lembi Tiets, kus ütles, et disko ajal ma esitan teid nagu, mis me olime see приятная неожиданность või kuidas see käis? Meeldiv üllatus ja siis me pidime seal lava peale hüppama seal Jüriga koos ka kitarriga ja siis Kilingi-Nõmme kultuurikeskuses me hüppasimegi lava peale, hakkasime seal Itaaliat panema seal väga kihvtilt ja siis ma täitsa ehmusin, kui mitu tüdrukut hüppas lava peale ja hakkas meid lausa tirima. Ma mõtlesin, et mis nüüd lahti on. Et tüdrukud, mis toimub? Ta ütles, elusaid itaalasi ju tahaks ka katsuda natuke. Ma arvasin, et asjad on nii rasked, nii rasked on, ma küll ei arvast. Non so se tu mai sentirai questa canzone. Non so se mai più tirerò accanto a me, ma volevo dirvi in queste poche parole tutto quello che sento, tutto quello che sei per me. I miei giorni erano lunghi e grigi e tristi, senza fine di piccole trivialità, ma tu sei venuta di dove non so che porta. Naisi on mehel nii palju olnud, et ei jõua kõiki üles vist lugedagi. Et ühelegi neist mitte liiga teha, jätame nimed mainimata. 2 toredat naist võivad küll õnnelikud olla, sest just neil on õnnestunud lembelaulikuga lapsed muretseda. Sama palju kui naised meeldivad Jürile ka oma lapsed, kellele tihti lasteaeda järel tormab. Mis sest, et üks lastest on ühes, teine aga teises Tartu linnaosas. Peale lasteaias käiku suundumegi Jüri teise koju, milleks on endine Aleksandri kõrts. No Jüri, kas võib väita nüüd, et me oleme nii-öelda sinu teises kodus? No jaa, nii võib ütelda. See mitmes aastal, ma ei tea, 3. või 4. või isegi, et igal teisipäeval mina olen olnud siin. Ja siis sinna lisandub veel mõni neljapäev, mõni laupäev ja siis ütleme detsembrikuus nad siin naljatlevad, et see on Jüri kuu. Kui mingi üritused, sündmused, siis mind kutsutakse. Kuidas sul praegu läheb? Kuidas esinemistega on? No esinemistega kogu aeg on niimoodi, et 3 kontserdi nädalas peavad amen kirikus. Kui neid ei ole, siis peab teiste elukutsed vaatama. Aga mõnikord on rohkem. Kuule, sinuga peab ju rääkima naistest ka, on ju? Sellepärast, et sa oled nendega ikka väga tihedalt seotud olnud. Millised naised sulle üldse meeldivad? Millised naised sulle meeldivad? No, mulle meeldivad paljud naised. Kergem on ütelda, et millised mulle ei meeldi naised. Et ei meeldi kasimata naised. Kõik muud meeldivad. Jüril olid kogu aeg ikka, nii mäletan, et mul oli natukene kade kogu aeg, kuna
ta oli natukene, ütleme, aktiivsem kuju, eks ju. No ütleme ausalt, ma olin ka kohe natukene tagaplaanis, ütleme. Ta oli ikka, ta oli kitarriga, tal oli ikka oma repertuaar, see juba teadis, mida tegi. Mina seal vaikselt seal tagant, seal laulsin midagi, aga Jürik oli juba tegev inimene ja siis mina nagu, ma seisin kogu aeg väikses järjekorras, et mis kelle Jüri ära? Üle jääb, mis üle jääb, siis anti mulle seal natukene juurde pääseda. No ma ei mäleta võib-olla see, et täitsa täpselt, aga midagi ikka sarnast ikka oli, sest ma mäletan, et mul oli kogu aeg nüüd jälle. Aga ma, kui sa läksid Riiga ilma minuta, siis sa tulid ja pidid ise olema esimene, sa ütlesid, et esimene ei ole hea olla, sest juua ja suitsutada ei saa, kogu aeg mängid. Kuna mina olen laulja, mulle see kõik kuulujutud ja kõik isegi need skandaalid ja kõik see tuleb kasuks, ma pean olema nähtav. Ja siis, mis puudutab mind, siis ma tean, millega ma riskin, kus on head ja vead. Siis kogemused tulevad, siis sa vaatad, et on sul seda vaja või ei ole. Ja siis viimane kokkupuudu kroonikaga oligi niimoodi, et ma nõustusin, vestelsin 2 või 3 tundi omast ajast, sünnipäeval sel ajal. Oma enda sünnipäeval? Ja, sel päeval, jah. Ja siis kuskil Tartust tulid pilte tegema, kuskil 5 tundi. Kokku võttes 8 tundi oma aega. Korralik tööpäev? Jah. Ja siis tulemus oli selline, et oli pilt kroonikast, et ma seisan mingi vetsupoti najal ja kuigi see targas jutus, mis ma ajasin, oli välja toodud selleks negatiivne omane. Siis ma mõtlesin, kas on mul seda vaja kulutada 8 tundi selleks, et tulemus oleks selline. Siis ma mõtlesin, ei ole vaja, ei taha ma ei olnud suhtuda. Mitte seepärast, et ma seal kardaks midagi, lihtsalt kaalutled, on sul vaja või ei ole. Kuulen su häält, mõistan su keelt, tahan, et jääd, vahest rohkemgi pead, võlub su släng, ringi käib pea, pilkude mäng. On hea, üks teine mees kutsub tantsule sind, läheb mul eest, kauki jalge alt kõnd, klantsida liimekest, mind tegid jõuetuks saa, meil põnev on sest, mis saab, ei tea. Jüri, räägi, kuidas sündis see isiklikult minu lemmiklugu Ma kuulen su häält? Kuulen su häält. Mind hakkas kummitama üks meloodiline käik. Ja siis, kunagi sa küsisid, kas need tulevad paugu pealt. Et nad võivad ideed küll tulla, aga need tulevad metoodiliselt lõpule viia. Ja siis mul ikka võttis päris palju aega, kui ma selle vormi välja peilisin, siis pöördusin Ivan Makarovi poole, ta kirjutas sellised sõnad. Ja nendest sõnadest isegi minul ei olnud ideed, aga väga intrigeerivad sõnad. Ja siis, kui see tulemus sai valmis, siis jälle kas autorid olid Tamur Marjasovs, väga hea kitarrist, temaga nagu viimistasime seda laulu. Ja kui see lõpptulemus oli käes, siis tuligi välja, et see on meie lemmiklaul. Palju aega võttis, ma ütlen niimoodi, et ideest lõpuni üle 2 aasta kindlasti. Sul kõik on ees, kuulen su häält mu sees ja tahan sind. Selleks olen siin ja olla võin sind kaasa nüüd viin. Sa oled noor, sul
kõik on ees. Kuulen su häält mu sees. Kuulen su häält mu sees. Ja mulle tundub, et ükskõik, mis laul sul valmib, mis sünnivad hitid. Räägi sellest edust. No kas sa teadlikult on niimoodi? Isi, kuule, kas sul oli raha otsas, kui mina tulin juba? Ei olnud. Miks sa teid laulsid? Ta teab, et ma alati lähen tööle, siis ta laulma. Ta küsib, miks te lähed tööle laulma, siis ma ütlesin, et kas sul on raha otsas? Ja siis ta täna seostas, miks ma siin laulsin, et raha otsas oli. Et ikkagi siin teadlik, kuna see iga laulu salvestamine on raha väljaminek, siis sa pead niimoodi arvestama, et see tuleks tagasi. Sa, ütleme, kui sa võid tulde loopida raha, siis sa võid teha igast kunsti, nii nagu sul tundub, nii nagu sul varajasti tuju on, aga kui sa arvestad rahaga, sa pead ja sa pead, minu visioon ongi selline, see kunst hoiab kunstis tasakaalu. Et distsipliin, et sa võid nii palju kulutada selleks, et tagasi saada ja siis ütleme selline puhas kunst, et teeks seda, ei tea mida ja see hoiab tasakaalu. Et mõlemad komponendid on vajalikud ja kui ei ole üht, siis ei tule midagi head. Kui ei ole teist, siis ei tule midagi head. See on selline, minu visioon selline. Et ma neid plaatide jutte Eestis nimetan lollide juttudeks. Sellepärast, et ütleme, selline jutt käib, et kõige rohkem müünud plaate Eestis. Millest me räägime? Mis on absoluutarv siis? Ütleme, kui üks artist müüs 7 plaati ja teine 9, siis palju õnne sellele, kes müüs 9. Numbrid on nii väiksed, see on null, me räägime mitte millest. Nii, see on üks asi. Teine asi, et selline müüt jälle, et plaatide väljaandmine müük toob sisse. See ei too, see viib välja. Võt 2 müüti, mida ma võiksin. Ja kõik alati selline ütled, et keegi saab, mina lasin uue plaadi välja, siis mul esimene on palju õnne, et sa kuulud, palju raha sul läks tulde. See lihtne on tegelikult. Millal sulle viimati komplimenti tehti? Tuldi tänaval ligi ja öeldi, et oi, tere Jüri Homeenia, te laulad väga hästi või midagi sellist. Nad tehakse aeg-ajalt, jah, kogu aeg tehakse. Mis see viimati oli? Eilest tuli üks sõnum, et ma laulsin siin teisipäeval. Eile laulsin, et mul olevat väga ilusti see särk sobinud mulle. No vot, just riietest ma tahan ka sinuga rääkida. Kui tähtis on sulle üldse firma bränd? No tegelikult ei ole tähtis. Ei ole tähtis. Aga kas see on siis su esimene esinemiskostüüm, mida sa lased spetsiaalselt? Ei ole. Ei ole. Mitmes see nagu esinemiskostüümide järjekorras on nüüd see konkreetselt siis? Et kas neid ikka on tuhandetes. Tuhandeid? Sellepärast ma olin 8-aastane, kui ma juba hakkasin avalikult esinema. Et mul on selline juubel oli olnud juba 40 aastat laval. No, praegu oled sa ühe varrukaga veel, sellega vist ei kõlba minna või? Kõlbab küll. Juba kõlbab? Või kas see ongi niimoodi jääbki või? Ei jää, see on lihtsalt proovida. Et tuleb teine varrukas ka ikka külge? Kindel. Ahah. Kas on mingi selline kontsert, kus sa pead uhkem välja nägema ja selline kontsert, kus sa ei pea võib-olla nii väga palju vaeva nägema välimusega? No alguses oli päris lihtne, et see pubidesse just ei pidanudki olema ülipidi. Ja pubimängudel. Aga siis, kui see kuulsus hakkas kasvama, siis juba tuli raskus, ei kõlba nii saama juba lavale minna. Rahakott läks kergemaks ja kostüüm läks raskemaks, ütleme nii. Et siis peaks juba silma torkama, siis juba, no värv ja riie on 2 märksõna. Ты посмотришь в окно и вздохнешь, как обычно, украдкой. Вот еще один день, словно миг, улетел навсегда.
Жизнь бывает счастливой, bывает она и сладкой. Sul on ju jalgpallipisik sees, on? No selle pisikuga on niimoodi, et ma arvan, et jalgpalli on mängida. Aga kui teda niimoodi jälgida telekast, eriti, no stadionil veel natuke, siis selle poolde ma ei ole. Isegi jalgpalli on vaja mängida eelkõige. Ja kas ta on parem kui seks? Iva on küll selles, kui niimoodi, et näiteks ammu ei ole mänginud saad ja siis tuleb midagi välja ja siis on ikka päris õnnelik olla tegelikult. No ei, no selge see, et see on luuleline grotesk niimoodi, et seks muidugi parem kui jalgpall, aga vahepeal küll on vastupidi. Kas sa oled romantiline mees? Olin, aga nüüd juba on väsinud romantikast. Miks? Naised väsitavad su ära? Ei, ma ei ole naiste mees. Sulle meeldib mehed? Ei, mehed meeldida mitte selles kontekstis. No, aga sa oled oma elus kindlasti ju naisi üllatanud. Millega? Millega sa oled neid võlunud? Võlunud? No mina ei ole näinud, mina ei tea. Üks see trummar rääkis kunagi, et kui ta mõnikord vaatab, kuidas ma laulan, kui ta oleks naine, siis ta oleks armunud. Nii et näed, siiski midagi on. Kui sa saaksid praegu kuldkalalt 3 soovi soovida, mis need oleksid? Aega. Aega? Number 1. Aega. Siis, et oleks meeldiv töö, mis tooks paraja raha. Ja 3? Ja 3 soov. See ongi niimoodi, vaata, aeg, töö ja raha. 3 komponendi. On sul veel miskit, mida sa veel ihaldad või? Ihaldad? Jah. Selline tunne on mul päris tihti, kui õnnestub puhanuna hommikul panna oma lemmikmuusikat, siis tuleb selline hea tunne, et niimoodi võikski olla kogu aeg selline tunne. Seega võib öelda, et sa oled oma eluga väga rahul? No ma olen jah rahul.